Tikulandireni ine ndili pano ndine Brandon Nando kuchokera kuno ku Nyambadwe Private Residence komwe kumakhala president amene wasankhidwa kumene Professor Arthur Peter Mutharika. Tili pano kuti tikupaseni chithunzithunzi cha mmene ulendo wathu wakhalira komanso program ya lero. Ndili ndi Dr. Fergus Lipenga. Yeah, Mr. Oh, kodi Dr. Sunabwere? Wasala pangono. Wasala pangono. Mina ka introduction pangono anthu akuziweni. Ndine Fergus Lipenga. Ambiri mumandidziwa. Takagwira ntchito zosiyana-siyana. Mdziko lino la Malawi. Malo osiyana-siyana. Ndi mena tifotokozera anzangawa tili kuno ku Nyambadwe Private Residence ya Professor Arthur Peter Mutharika. Pamene kuli akufuna kuti ayankhule ku Malawi. Ndemene zili pano tikuona pa tolankhani ndi ma technician a nyumba zosiyana-siyana zoulutsira mawu. Ndaonanso mpaka ma international media house. International media house, Voice of America, BBC, Radio France, ena mbiri ali pano afuna kuti amve uthenga kuti Professor Arthur Peter Mutharika kuchokera kuno ku nyumba yake Nyambadwe Private Residence kunayankhula zotani ku mtundu wa Malawi kutsatira pa kupambana pa chisankho chimene chinachitika pa 16 September mwezi omwe uno. Ndiye kunoko tifuna ti alisali nchidwi dziko lonse la Malawi kuti amve bwinobwino kuti kodi abwana aba president amene asankhidwa ndi anthu ambirimbiri Malawi kuyambira kuchitipa mpaka na kusanje boma lina lilonse wakonda Arthur Peter Mutharika kuti apereka uthenga otani pamene tili pa ulendo umenewu opita kukalumbiritsidwa ndi kuti ntchito zosiyana-siyana ziyambe dziko muno monga mukudziwa kuti dziko lili mavuto ambirimbiri kuti tili mudziwe la matope okhaokha kuti tivuka bwanji mudziwe limene la matope yati ndeno mwina mwapasi anthu chithunzithunzi mwina tingowatengera ku anthu otisatira mbuyo kuchokerano komwe 2020 anthu akuyembekeza zambiri kuchokera kwa ife DPP ndipo mmene chayendera chisankho ichichi chifukwa ndi boma lina lililonse anthu andi pachizungano mani ma expectations kamena kuti akuyembekezera zinthu zambirimbiri kuti chipani chimene cha DPP chibweresa zinthu zabwino monga mmene inali manifesto icha manifesto ya anthu. That manifesto inachitidwa chifukwa chonena kuti anakapeza maganizo anthu sikuti anakhala mu office anthu ndikulemba ya koma anapeza maganizo anthu kuyambira kuchitipa mpaka kusanje anayendera boma lililonse midzi yosiyana-siyana kuti anthu apereke ma ideas. After those ideas anakhala pansi kulemba manifesto imeneji. So anthu akuyembekezera kuti kodi atiphula bwanji mung'anjo ya moto imene kuchokera manifesto imene yakhazikitsidwa. Ndaonapo just before the declaration ndaona pa black market dollar ikuchita drop down. Zikuchitika. Ndaona even ma commodities kuti tikuvoti chipanga kuti chiyamba kusika mitongo mbiri kuti iziti kuti anthu ali ndi confidence mu boma ali kapena izozo ndi musanene the business community pano kwa kunena kuti boma lija tinkalifuna lija ndiliti limene ena wamango tichadwisa chabe. So once the business community kamba upanga respond these are the results ma business zamba kutani ma business community ndi ma expectation onena kuti ndi kuti kuno forex yamba kupezeka azita kugula zinthu kunja komanso ambiri azipanga produces mzawo ndikutani ndikupita kumakagulisa zimayi kwa kunja kuti tipeze forex yokwanira kuyendetsera dziko lathu la Malawi. Zinthu zili bwino ndeno anthu akutisatira kutonera pa anthu ochuluka kwambiri. Mwina atauzeni mwaonapo akulu ena ka DPP amene afika Malawi ndipo pano pafika akulu ambiri a DPP. Ndaonapo Shadrack Namalomba alipo amene amatipanga coordinate zonse za medias. Ndaonapo Ben Phiri kuchoka ku Choroko Choro Central afika sompa. Ndaona Bright Isaka afika so alipo mpano. Ndaonaso Amphepo administrative secretary alipo mpano. Ndaonaso Mai Maria Maija nzimayi othamanga amene wakhala kuzungulira panga kampeni yakati masonda ajihana sana funa kungolekeza pompo achita kuchokera utali uko kubwera kuti ine ndifuna ndikakhale ndi bwana zinthu zizonyasira zisiku layambirira ajihana so alipo mpano. So ikhala ndithu mwambo wabwino mwambo wopambana kwambiri ndipo timva kuti atibweretsera zotani masana de mina ana fotokoza mucha kuti mwambo wena kuyamba nthawi iliyonse pakadali pano atolankhani
ndi ma technician nawo ali kalikiliki lumikiza kuti zithunzi ku Times kumibawa ku Zodiac zithunzi zioneke bwino komanso pa wireless mawu athe kumveka bwino kuti before kunjako anthu ali ndi chidwi kwambiri kunena kuti kodi mkulu amene tamuvotera kwambiri panya ma percent angati 56.8 simasewera kufika 50 whitewash ndi whitewash kufika 56 ku percent ndio kuti simasewera. So APM ndi support pena pali ponse mwina sazaname kuti chipande chakumwera chipande chakuti mafuna muyankhulepo pa kalata yomwe chipande cha DPP kupyolera kudusira mwa Secretary General ayankhula kuzuzula za mchitidwe azuzula mchitidwe wantopola kuti anthu ndumwe apambana tiye tikhale pansi chipande cha DPP tione kuti kusogolo tiyenda bwanji usadzudzula anthu ena wanena ena maudindo osiyana tudza kuti anthu mtima ndiyopweteka kwambiri kuti tikuchokera kuko komanso anthu onso tiamvese bwinobwino koma izi zosafunika APM apapa wawina basi tiye tigwirane manja kugwirana ntchito zinazo tizisiye zimenezo tiyang'ane m'Malawi achulapo zato za manamba plate olembana dati zimene zichazathesedwa ndipo apene anthu opanga zimenezo zosindisinde kuti ndipo tasimikizira anthu pano kuti we are a reformed DPP yosintha rebranded DPP zomati musiyo mwana dati magalimoto chancha zimene zichazo zoika skafu pa galimoto kumakhanga tisiwefu osakakhoma msonkho kumanena kuti zimene zichayi zata. This is a new Malawi tiyenderere limodzi titukule dziko lino anthu akuyembekeza fertilizer anthu akuyembekeza chimanga kukolola anthu akuyembekeza forex anthu akuyembekeza kuti asakhale mafuta asamakhale mizere itali so mukayika sikafu kapena mukalemba kuti ana dati zimene sizibweresa forex so tiyendetse dziko lino mwa makono mmene zimayenera kukhalira bwinobwino pasakhale so wina wake kukhala ndi mphamvu zambiri kuposa apolisi kwasiya apolisi azigwira ntchito yawo akumakhoti azigwira ntchito yawo bwinobwino palibe kuyimitsidwa pansewu apalamulo mati mmandiziwa ine ine wakuti zimene ayi ndio tikatende kuti sititukula dziko la ndithu chabwino amenewa ndi Mr. Fergus Lipenga ndiwodziwika bwino anakhalapo mkulu wa bungwe la Makra ndichoncho tinali mmodzi mwa akulu kandi amene tinkanena anyamata kusewa mukaona apa wireless ma license osewa license ya Times ndife tinasainira imene azodi yake chimodzimodzi so timu yabwera kuno ndi timu yathu ndithu timagwira nawo ntchito limodzi ndi amene Fergus Lipenga ndi tili pano kukupasani chithunzithunzi cha zomwe zikhale zikuchitika tsiku lalero kuno ku private residence ya Professor Arthur Peter Muthalika ndi tikhale ndithu tikucheza ndi anthu osiyanasiyana akhala kumati joina pano kubwera kulongosola kuti mukhale mukuwamva mukuwaona kuti kodi ati tikuziwa anthu mitima ili mwamba kumeneko kuti kodi dziko lino liyenda bwanji kumati kusimikizireni kuti pyolera manifesto athu mucha Malawi akhala okonze ndaona mafuta so galimoto pano khanga ali kuti ndikuti kusogolo kuzinthu zikhala bwinobwino komanso ndifotokoze pano kunena kuti pabwera atolankhani osiyana-siyana tinafotokoza kale reputable media houses ali pano ena angotenga feed kuti alumikizane mwina ndi mawaire sena amene ali pano koma TV kwina ngonso zizioneka so zimene zochitika panopo ndikuti zikhala zili pena pali ponse pa Facebook ma wireless osiyana-siyana komanso ndifotokoze pano kuti bambo Mukhito ndikuwaona akufika kumene Secretary General amene atiusa chikalata mbambande lero yopanga kondebo zinthu zosakhala bwino amene watu kuwaona akulowa mai Maria Mainja ali pasogolo pawo komanso ndaonapo bambo Apostle Koviwa alipo pano ndaonanso akadaulo amene anapanga manifesto bambo Collins Magalasi afika pompa Collins Magalasi akufika so kumene alipo pano akufika so pompano chifukwa chonena kuti nkhani ili pano ndi manifesto yabwino imene yachoinidwa ndi anyamata amenewo atachona manifesto kunena azimayi achina Maria Mainja malowa m'mizi imene paliponse kuwafotokozerani kuti manifesto mwathu muli ABCD chifukwa chatapeza mavoti amene fa maita athauzira bwinobwino kuti manifesto ikuti chani za school fees ikuti chani za malimidwe ikuti chani za azimayi ngongole ndi mayi Maria Mainja malowa apena paliponse kufotokoza makomiti osiyana-siyana tima cluster osiyana-siyana kukhala ndi ma meeting madero osaopa lero ndiziti kusimba lokoma mayi Mainja takulandirani
bwanji mubwere pano kuti mufotokozeso zambiri ine ndipumeka mbali yanga ndapanga zakhaleni pano maizi zo kwambiri bwana Fergus Lipenga zo kwambiri omvera athu amenewo tinali nawo ndi Fergus Lipenga mkulu woziwika bwino ntchito zosiyanasiyana ndi kaswiri wa nkhani zimene anena nali mmodzi wa akuluakulu makra boma la DPP ya 2014 to 2019 nawo pano takubweserani Katundu namatetule the director of women ku Southern Region olemekezeka Maria Manja muli bwanji atali tili bwino kayo tili bwino pano anthu ochuluka kwambiri akutionera anthu ali ndi chidwi akhala kuyenda nafe actually kuyambira muja tinatulusidwa mboma kuyenda nafe kuyenda mose muja amakusatirana kwambiri amakuziwana amakuona nawo akuoneni pafupi timafuna kuti Mungu apasa anthu achithunzithunzi cha zomwe zikuchitika lero kuno ku nyumba yachifumu ya private ya Excellency Professor Peter Mutharika. Kuno president athu amene asankhidwa ndi Malawi ochuluka kwambiri akukumana ndi atolankhani kuti akambirane nawo zinthu ziwiri zitatu tonse timvera limodzi mkatimu koma ndi chinthu cha mtengo wapatali kwambiri chimene Mulungu walichitira dziko la Malawi kupezeka kuti Professor Peter Mutharika lero ndi president wa dziko la Malawi. Ndiye unali ulendo wawisa kuopsezedwa kutukwanidwa kunyozedwa koma Amalawi ayankhula taona Professor Peter Mutharika for the first time akuvoteredwa ndi mtundu uli wonse wanu akuvoteredwa boma lililonse zimene zikupereka chithunzithunzi chanji zikupereka picture yanji ku dziko maso kwaso kulera izi zikutiuza ngati mtundu kuti Mulungu atha kuchita china chilichonse nthawi ina iliyonse komanso zikutiphunzitsa ife anthu andale kumakhala bwino ndi anthu chifukwa boma la MCP komanso achakwera analitengera dzikoli pena pake ponena kuti anthu anafika kukhala pa ukapolo ndiye Mulungu wachiona chimene chicha ukuona Professor Peter Mutharika atapanga chisankho atapemphedwa kuti ayimenso anaona mavuto a anthu anayima tiphunzira anthu andale kulemekeza Malawi tiphunzira anthu andale kugwira ntchito kwagwirira Malawi amayi osiyanasiyana akuvutika ana akuvutika anyamata akuvutika zonsezo achakwera sanafune kumvetsera lero tinawuza kuti pa 16 September Peter Mutharika zakha president sanafune kumvera koma lero Mulungu watsimikiza chinthu chimene chicha ndeno tasimikizira nanu kuti ife sopano a DPP ndife anthu osindika tinali ndi zolakwika zathu mbuyo mucha anthu amati ayi ino munkaipa atsimikizireni anthu kuti tabwera anthu otsindika. Ine ndifuna kwatsimikizira Malawi makamayi kwambiri komanso anyamata amene amagwira dziko linolo ndi anthu onse abambo ana athu kwina konse kumene kuli ana skulu kuti DPP yabwera Professor Peter Mutharika wabwera tikungobwera kudzachita chitukuko sichipani cha ndale ichi ife DPP sitichuka ndi ndale timachuka ndi chitukuko timachuka ndi kupereka chokudya kupereka madzi mijigo kupereka maskulu ndi zomwe Professor wabwera nkuona mukuona wanyamula maskulu aulere Professor wanyamula ngongole wanyamula fetereza wabweretsera Malawi ifeyo ngati kuchipani kwa DPP ndi amayi onse amene tikugwira ntchito ndi Professor Peter Mutharika tigwira ntchito molimbika ndipo so sititenga holiday momwe tateremu tili pa ground azimayi mwakonzera zotani chifukwa azimayi ndamene avota kwambiri kwambiri mwasamala motani azimayi tu Professor wayikira kalima program Professor asamala azimayi ifeso tithandizira kuti ntchito imene Professor wayika iyende bwino kuli nkhani ya ngongole ziliko atsikana apite ku skulu maskulu ndi aulere tsopano kuli zinthu zambiri maudindo amene Professor atayike akuyika azimayi ambiri Professor watitsimikizira kuti ayika azimayi ambiri maudindo azimayi ambiri atsikana apite so mu college akaphunzire ndi zochitika ndi zambiri kwa basi komanso ife ngati chipani tikhala tikubwereranso m'mamidzi kukakonza magulu osiyanasiyana achitukuko azimayi kuti azimayi apite patsogolo komanso anyamata apite patsogolo ma department onse achipani akhala kugwira ntchito komanso boma lawo la Professor Peter Mutharika likhala so kugwira ntchito tathokoza kwambiri aizomwe kwambiri a director amayi kuno ku Southern Region pano titani ticheze ndi Apostle Khoviwa amenewo anali director amayi olemizeka amayi Maria Mainja tazana alongosolapo ma program amene achitike komanso kukusimikizirani kuti
ulendo uno ndife anthu osindika kulemekezeka aposo kuviwa tikulandireni bwana tathokoza kwambiri mphamulungu muli bwanji ndili bwino kaya ino ali ndilifeni ziko koma pemphero ndi mmaliso atwa iya inanga Kuswa. zinthuzi ulendo unali wautali kwambiri ndipo umafunika mulungu kwambiri ndipo umafunika mapemphero kwambiri oti azigwedeza mpando wachifumu wa mulungu kwambiri ndithu dwa koma ndi kunali kupemphera kuti zifika pamenepo kuti kwambiri white wash ibwere it wasn't easy nkhondoyi inalinso ya uzimu yauzimu ndiye ife timayang'ana ku uzimuko kuti nkhondo imene tiyimenya bwanji chifukwa mukati muone panachuluka mauneneri kwambiri aneneri ambiri anatuluka ndipo akafuna kulankhula amalankhula za negative osafunira zabwino Profesa Arthur Peter Mutharika zimachitika komano mulungu amakhala ndi anthu ake amene akapemphera amamvera sikuti kungotuluka poyera nkumangonena izi kunena izi nthawi zina umadzanena maganizo ako kumaona ngati maganizo a mulungu tsono ifeyo ngati chipani cha DPP timakhazikika pokuti mulungu wamva kulira kwa anthu ake ndiye wadzutsa Profesa Arthur Peter Mutharika kuti akawombole anthuwa wachotsa mu ukapolo wa chipani cha Malawi Congress Party kuti anthu aone kuwala chifukwa mukhoza kuona pamene tachokera 2020 kufika pano mmene katundu wabwerera mmene kwacha yathu yabwera si za uzimu izi mulungu sali choncho ya koma mulungu amafuna anthu ake adzikhala mokondwa anthu ake adzitha kutumikira mabanja awo ndi kutumikira mulungu bwino chifukwa mavuto azachumawa anakhudza ngakhale ife azibusa m'matchalichimu chopereka chavuta chifukwa ngati munthu alibe chakudya pa khomo sangapeze yokapereka kuchalichi ndiye azibusa anaitenga ntchito pa miyoyo yawo aliyense tiye kuti naika ma prayer centers ma constituency onse 227 kuti anthu azipemphera kuti kunali anthu kuchezera kunali anthu kusala kudya kupemphera koma nkhondo zisinthe koma nkhondo yathu si yathupi kupemphera kwathu silikana mapempherera pa Facebook kapena kunenera za negative mulungu amatikonda tonse mulungu amakonda Profesa Arthur Peter Mutharika chifukwa chimenecho tinaona kuti mulungu watiyankha mapemphero komanso mutu umene timautsatira chaka chino a return to a proven leadership umene ndi mulungu ndithu fa anthu mukasochera pamene wasochererapo mmayenera mubwerere kuti mukabwerera muyambireso kuti njira nditi so njira yopita chitsogolo cha dziko lathu la Malawi lino both dziko la uzimu ndi dziko lathu lino ndikubwereranso kwa utsogoleri umene ndi uvomerezeka umene unayesedwa ndi umene unaoneka kuti umatha aliyense amakhoza kuloza kuti dziko likupita patsogolo osamayiwala tikamakamba za uneneri a Profesa Arthur Peter Mutharika anakhala akunena mawu amene ankanena aja ndi prophetic kuti voti iyi ya 2020 mukusankha athu kupititsa patsogolo dziko kapena kubwezera kumbuyo that was prophetic ndiye anthu tinasankha chani tinasankha kubwerera pambuyo anthu anasankha kubwerera pambuyo koma timuthokoze mulungu anasunga a Profesa Arthur Peter Mutharika amoyo ndi amphamvu lero ndi awa aliwombolanso dzikoli chofunika ndikuti ngati Amalawi tipemphere kwambiri kuti tsogolo lathu tilikonze bwinobwino malingana ndi ngodya zathu za DPP zimene ndi chitukuko chilungamo komanso chitetezo ndithu now siku lovota licha ndinaona ine zodabwisa amanduza mkulu wina wake kubalakapo kuti akulu 1993 kumwe tinkapanga referendum munali ndi zaka zingati by then nani zaka 4 koma kuti zomwe zachitika ulendo ndi zomwe zachitika anthu kulawira filikoloko banda kuja kupita malo ovotera kwambiri zinatero nthawi ya referendum nthawi ya referendum mutu mmene ngati 5 koloko anthu alikali pa mizere 4 koloko anthu alikali pa mizere aliyense ankafuna akaponye voti yake poyamba ndi zimene zinachitikanso ulendo uno mmene inkakwana 5 koloko mizere ili yaitali anthu amati kuvota ndikukhala pompo mukadzaona zimene zicha mudzadziwe kuti mulungu walowerera pa zinthu zicha change sichingalephereke ya ndi mmene zinachitikira chaka chino anthu akusangalala mpaka ku South Africa ku England kusangalala ku America kosowesa anthu mtendere anthu akusangalala zikudabwisa kuti kodi chifukwa chani anthu no andichiyembekezo kuti zimene zijazo zimene zipangitse dziko kupita chitsogolo mwansanga
chifukwa choti mulungu wavomereza. Mitima ya anthu ikakondwera amene amabweretsa chimwemwe pa mitima ya anthu ndi mulungutu, ndeti mulungu wavomereza. Ndi chifukwa chakuvomereza kumene kuja mulungu achitira umboni ntchito za Profesa Arthur Peter Mutharika, azichitira umboni. Ndipo ndifuna ndialimbikitsa Malawi, ndialimbikitsa azibusa, ndialimbikitse ena onse akufuna kwabwino aliyense, ngakhale a opposition amene aula MCP, chifukwa sugar cha mtengo wake timagula mtengo ofanana. Chimanga chiche timagula chofana. Tonse timavutika mofana. Ndiye tikuyenera kuti tigwirizane, kuti tikagwirizana tipite chitsogolo limodzi. Kuti dziko litukuke. Palibenso nthawi yokokana monga mmene amanenera Profesa Arthur Peter Mutharika. Ndichiteriko zimene ankakonda kunena Bingu. Nyimbo yawo imene amayikonda kwambiri. Tiende pamodzi ndi mtima umodzi. Nditoti. Ayi zomwe kwambiri Apostle Koviwa chifukwa chotipasa nthawi kuti muyankhule nafe mucheze ndi Amalawi. Taona inu monga munthu achikulire mukhala utanganira pamalo pano. Timati tikupangeni lizi kuti mukapitirize kugwira ntchito zina. Ndathokoza kwambiri. Zikomo. No, that was Apostle Koviwa amene ndithu nthawi ya boma lakale lija anakhalapo ndithu mlangizi wa president nkhani zoona zokhuza Ami Bingo. Ndiye pano tikuyita nabe ndithu anthu osiyana siyana tikhale tikucheza nawo. Amene kuti joina pano ndi Dr. Collins Magalasi. Takula ndi anthu Ndathokoza. zomwe kwambiri. Ziko. Pano tili live pa DPP page, official page. Anthu ochuluka mujachitira kamationera. Akutionera pano ndithu ndi chiyembekezo kuno ku nyumba ya chifumu ya private ya Professor Arthur Peter Mutharika amene president. Ndiye timati anthu akuziweni. Dzina langa ndi lomwelo. Ndalichola kale. Koma sono ntchito za ukaswiri wanu. Okay. Ndine economist. Mwachidule ndine. Okay. Ndino kaswiri. Taona ndithu ndino amene munali at the center of china chichonse kuma ku manifesto kuja, it was you. Kumaso ku campaign, it was you amene mapanga chairs zimene zijazo. Zinthu zomwe zifensa kuti President Professor Arthur Peter Mutharika alinanu chikhulupiriro mu ntchito zanu. Amalawi mwatsimikiza zotani nkhani zokhuza economy yomwe yaonongedwa kwambiri ndi administration yomwe apita ichi. Hayi Amalawi ndithu akhale ndi chikhulupiriro kuti zimene analonjeza Professor zichitikadi. Chifukwa mukayang'ana manifesto ya DPP imene si kugamba nkhamba kwachitika research of town. Mnachita kafukufuku kubera ndi zimene. A lot. Every district. We know exact problem ya district areas. Ma solutions are. And it nazipanga quantify. And we know what will be required with zichitike. Ndendi utsogoleri wa Professor Asagaike. It will be difficult of course but many dziko lilili mene yakutengera boma li Professor ayindithu laonongeka kwambiri. Posali masana. Laonongeka kwambiri. Koma imene isakhale excuse. Ndikuti pasakale pothawira. Isipothawira. Atiuza kale a Professor kuti imene zilimbo tiyambeso panga reassess reality on the ground. Okay. Ngati panga kali need tipangeso adjust. The point is afuna kuti akayamba kuendetsa boma. Kuti chaka chikamata zaka ziwiri zaka zitatu atazona zoti zinthu zikenda motel. Ndiye pano pati kalikiriki kupanganso assessment ya reality on the ground. Okay. Nanga si zinazi mene timakamba timachita kafukufuku wathu timati tikafuna information ina yake imavuta kupesa. Amatibisira or whatever mapanopa mene kuti boma lasita. Panopa tikuthani kulowa chitseko china chiliyonse. Okay. Ndiye tikaonkeza menemo akamalumbira bwana watikhala kuti tili ndi idea ya zimene zikuyeneka zichitike. Okay. Ndithu taonapo dollar ikuchita drop pa black market. Randi ikutsika. Yes. Taona ma commodity ma price ama kodo sese chimanga soya kutsika. Kapena mwamba kugwira ukapenda. Hayi it's a simple economic model. Okay. Zikuchitika ifa cha confidence, chikhulupiriro. Confidence yoka. That is a sign kunena kuti anthu okhulupirira kuti ndondomeko zimene zayikidwazo
akukhulupirira kuti zichitikadi ndiye dola yodi ipitirabe kusika and prices of goods zina zija zimakhala exaggerated anthu akakha kuti ataya chikhulupiriro mumene mukuyendesera dziko amayamba kumasunga zinthu kumakayikira ndi kumangolota koma papa ndithu tikusonyeza kuti aprofesa akuyambanso kachiwiri bomali ndi chikhulupiriro chochuluka cha Malawi ndezikaziteno sizitifuta kwenikweni kwacha ili pamwamba kwambiri ma 5000 koma ife timadziwa kuti itsika ndipo itsika itsika yes itsika ndithu inde mafuta ayamba kupezeka inde mutisimikizira zanje ine ndi pano the thing is tikudziwa zimene zimachitika kuti mafuta asimapezeka kuti mafuta azisomochi bwino so it was a man made or what was happening? That was money made incompetence and greed. Incompetence, yes, and greed. Yeah, commandé not tikonza mafuta fetereza wakati chakudya tabwera forex yo. These are the first three that tikutazo tizichitika posachedwa and akali ndi chikhulupiriro chuma chibwerera malo mwake chikhazikika ndipo chibwerati monga mene tena nene na manifesto zichitika ma school fees atesedwa ndithu amene aja ndizoona tikudziwa exact ndama zimene zikufunika ndi ena amba kulipira ena ndamva kuti makolo ena amba kulipira akulipirabe amenewo alipire chifukwa choti ife sinalo mbombo okay koma papa tikudikira kuti chifukwa pano pamene tokamba pano dziko lidakali m'manja mwacha pano handover sinachitika okay ndiye anthu sangambe kutsatira zimene aprofesa analonjeza apa ntira profesa akapampando ndiye kwa amene alipira kale fizo apitirize kulipira chifukwa choti aprofesa sanalowe koma akalowano adzapereka direction imene zikuti bwanji ndeno apasene chithunzithunzi anthu cha kuti mmene zikhalire tsiku la lero komanso going forward panopa kutero anthu ambiri tikulandira makhozi anthu afunsa kuti kodi immigration amutichedwesa tifuna timuone profesa atagwira ndodo kuti wayambapo mina kungwasina kukulu pang'ono anthu mina mitima itsike chifukwa even mafunso amene ali apo tikukuza inauguration ichitika molingana ndi malamulo amanena kuti meki aja akalengeza kuti wawina ndi wakuti monga amene anachitira masiku awiri apitawo timayeneka nkudikira kwa masiku osachitira 7 ndiye pakatha masiku 7 ipo pamene pakhale kulumbira komanso timati inauguration zichitika tikungotsata zimene malamulo akufuna koma ndoti mmene tikudikiramo aprofesa ndithu akundika kale kuyang'ana mapoto panopa mutagwira ntchito apo ndi apo kuona panopa kugwira ntchito panopa kuyang'ana umumu nzayika munyama umu muzakhala umumu masamba umumu nsomba nzagwira ntchito ni ndani nanga ni ndani kaya ndi madonors ndani akukumana nawo ngati kuti kukonzekera kupita kutenga cheti akangulumbira basi boma lembe kuyenda ndithu ayi ndendaona ndinu otanganidwa pamuzi pano mukapitirize ntchito zanu tatokoza ife choti pasanthawi kucheza ndi amalawi zokwambiri ano that was Dr. Collins Maglasi amene anali pa center of zinthu zochitika zambiri kuno ku chipani cha DPP anali chair wa manifesto ija ndamene anali patsogolo kuongola zili zonse komanso campaign anali chairman wa campaign ndiye tacheza nawo ndithu pano ndikupangeni tikulandire nzanga Robert Mkholi ndatokoza kubiri Brandon kodi zinatha bwanji kuwadi mayimira atu ndikakhala zinatha bwanji kodi timayimira komano tinalo kuti chifuniro cha Mulungu chichitike sitinachite bwino komano glad kuti profesa wabweranso kusogolera dziko la Malawi mundilole ndisunthe ndikusireni manyama Mkholi apitirire kucheza ndi akuluakulu ena nzanga pitirira kucheza ndi ndatokoza kwambiri ameneyo anali nzanga Brandon Nandolo amene anali pano kucheza ndi akuluakulu osiyana pali pano tilandire Dr. Tapa
chaponda kuti ticheze nawonso timfeso kuti kuno kunyambadwe pamene professor kale akulankhula kuti na Malawi amalawi kunjako ayembekeze zotani. Tapa, congratulations. Thank you. Thank you. Lero kuno tikuyembekeza kuti Professor Arthur Peter Mutharika, His Excellency the 7th President akhala akuyankhula ku mtundu wa Malawi. Mwina amalawi kunjako mapasa chituzi chotani. Ine choyamba ndikuthokoza Mulungu kwa zonse zimayenda ndi mphamvu ya Mulungu ndi amene amayika anthu pa usogoleri. Choncho lero ndithokoze kwa Mulungu kuti atiyikira amvera kulira kwa anthu aku Malawi. Ndiye pomba kulira kwa anthu aku Malawi alola kuti anthu aku Malawi asankhe msogoleri wache ali Professor Arthur Peter Mutharika. Tiye ntinene zoona, inenso ndili wokondwa kwambiri chifukwa palibe munthu wina akanatithandiza pa mavuto amene tili nawo mdziko muno koma Professor Arthur Peter Mutharika. Mbiri yache ndiyomveka ndithu kuti pamene anali president zinthu mu 2020 August ananena kuti anthu ino aku Malawi musankhe chitukuko kapena musankhe nkhanza. Anthu aku Malawi anasankha nkhanza chifukwa iwo ananamizidwa ndi zinthu zambiri. Lero ine ndikuwapepesa Professor Arthur Peter Mutharika kuti zimene anachita anthu aku Malawi aona wokha kuti zinali zinthu zachabe chifukwa dziko lathu tsopano ndilosaukisa pa dziko lonse lapansi, komanso zinthu sizili bwino. Ndalama mulibe, ngongole iyo, anthu ngakhale kuti agule lero mafuta ali pa 10,000 kwacha, fertilizer ili pa 150,000 kwacha. Koma iwo lero atangokhala kuti ayikidwa asankhidwa kuti president wa dziko lino, chimangatu mtengo wacho wasika. Mukuziwa kuti mtengo wa chimanga unali pa 80,000 kwacha. Lero kuli cha 60,000. Yes. Chifukwa anthu aku Malawi ali wokondwa ndi usogoleri. Komanso ndikuziwa kuti zonse zimene ananena a Professor Arthur Peter Mutharika zogwirizana ndi manifesto kapena ndondomeko zimene zakhazikidwa ndi ADPP zothandiza anthu a Malawi zizachitika. Chifukwa a President Professor Arthur Peter Mutharika samangonena koma amachita. Ndipo ine ndikukhulupirira ndithu ngakhale ku constituency yanga ya Mulanje South West kwena andisankha ine kale number 5 anali ndi mphamvu, ali ndi chimwemwe, ndipo ali wokondwa kuti anavotera president athu. Kwa constituency yanga yokha ya Mulanje South West tinapasa 97% mavoti. Chifukwa chani? Tikuziwa kuti zinthu dziko lino zakhala bwino, monga tinalonjeza kuti ma secondary school athu zakhala aulere, primary secondary. Ndiponso tikuziwa kuti pazakhala ndalama zowalimbikitsa zimayi 100 million, anyamata 100 million. Komanso tikuziwa kuti pazakhala maprogramu ambiri othandiza anthu akumizi kuchosa umphawi. Chifukwa tivuta kwathu kuno kwambiri ndikuti anthu amaganiza kwambiri za kusogoloko koma za kumusi kuno samaganiza yeye. Dr. Tapa, taonapo mu kampeni imene mwakhala mukupanga ku chipani cha DPP simunachuluse zolonjeza ngati imene zinachitikira mu 2020 ndi boma limene lachoka lija. Komano amalawi akupasani voti overwhelmingly kuchokera mbali zonse za dziko lino. Chipani cha DPP mwasukira ndi Professor Mutharika mmatsogola ndipo kwambiri. Mwina nkuona kwanu chifukwa chani amalawi akupasani voti kwambiri mbali zonse za dziko lino?
atipasa voti chifukwa choti amalawi aona kusauka, kuvutika, ndipo ataona kuvutika amalawi aganiza kuti munthu amene angathandize ndi Professor Peter Mutharika, chifukwa munthu umakhala ndi mbiri, ngakhale mbanja umaziwika ndi mbiri kuti iwe wankhanza kapena wabwino. Mbiri ya Professor Arthur Peter Mutharika ndi kuti ndi president wophunzira kwambiri, ndi president amene anali kuphunzisa azungu wa America pa university zazikulu zikulu Boston ndi kwina zaka 40 years. Ndi munthu amene ali democrat kapena woziwa ufulu wa anthu. Ndiye kuona kuti pa 2020 pamene majaji anagamula kuti iwa zimene zinachitika sizinali zoona, iwa anati sanafuna kuti pakhale voto yani. Koma sopano anthu aku Malawi aona kuvutika, ndiye chifukwa iwo anena kuti tiye ndikhale ndi usogoleri wa Professor Arthur Peter Mutharika, chifukwa ali ndi chikhulupiriro kuti president azachita zimene ali kuchita kale. Khani ndimene muna pampeto pakucheza kwathu musapite ndi mawu Dr. Tapa, the former leader of opposition, mukhoza kukhala ndi uthenga wanji pampeto pene pene kupita kwa Malawi? Uthenga umene ndi nawo kwa anthu a Malawi kuti inu mukhalebe okhulupirira, koma chimene ndingakuwuzeni choti musayese kuti zinthu zonsezi zizangofika siku limodzi pa zinthu zachenja ngati umasekula ki kusegula mutipase nthawi, mwapase nthawi space. Professor, ziko linoti kuli ngongole, ziko linoti ndalama zonse zinabedwa, ziko linoti ikanakhala kuti inali company tikanena kuti ili bankrupt. Choncho ngati company ili bankrupt tiye ntibwere tike andondomeko zoti zinthu zikhale bwino. Kuti zinthu zikhale bwino ndiye kuti pamafunika pakhale space. Osati after 1 month mnene kuti mwaonatu mnanena kuti zakuti zichitika tiyenda kusewu kuti simnachite zimati choncho ngati give us space Malawi. Koma zimene ningakuchite na sure ndikuti Professor Arthur Peter Mutharika will not let you down. Thank you so much. Former leader of opposition, Dr. George Chaponda. Amen. Kumeneko ndikucheza kwathu kumene tinali nako ndi olemekezeka Dr. Chaponda amene so anali former leader of opposition kuchokera mu 2020 muja pamene TV biliko tsutsa patakali pano tilandirenso olemekezeka Adomisani Lindani amenenso ndi MP wa Kuthondwe. Ndikulandireni olemekezeka. Olemekezeka limenanga. Ndine kuti congratulations for mawinaso. Thank you so much. Ndithokoze ndi. Lero Professor akuyankhula kutondwa Malawi. Anthu akuthondwe akonzekere motani amene mwanyamula chinthu ichi kumapita nawo chisogolo mpaka 2030 olemekezeka bwana Lindani. Ifeyo ndiyankhulangana anthu akuthondwe. Anthu akuthondwe ndi osangalala kwambiri komanso ali ndi chiyembekezo chachikulu. Chiyembekezo chimene chikubwera ifa chonena kuti Professor Arthur Peter Mutharika sintsogolero onena kuti tifuna timuyese, nitsogolero kuti tikudziwa kale ntchito zake, ntchito za manja ake. Chitukuko chambiri chimene chabwera mdziko lino chokhazikika choloseka chinabwera ndi Professor Arthur Peter Mutharika. Kono tonsefe tinakakamira kuti abwereso atitsogolere. Ndiye anthu akuthondwe kudzera mwa ine ngati MP amene alisankha kumene ali ndi chiyembekezo chachikulu pozi ndiye kuti pali nkhani zambiri ngati machisanzo, nkhani zokhuza achinyamata, pali nkhani za ma community technical colleges zimene zinayamba ndi Professor koma ndi boma limene lili kuchokali zinasiyika. Komanso zimene zinopereka mwayi onena kuti achinyamata ngakhale asapeze ntchito akhale uzidalira okha ntchito za manja ate kumazilemba okha ntchito mwinanso kumalemba anzawo. Zimene zija means kuti mene anasiya muja amapatsa golo la achinyamata pozindikiranso kuti nkhani za ntchito zikuvuta. Koma Professor amaganiza kuti ntchito zivute ana wazikhala uzidalira ndi kumapeza zinthu zosowa pa moyo wawo. Komanso panopo monga manifesto ya TPB kunenera
kuti achinyamata azapatsa ngongole constituency iliyonse about 100 million zimene zoti akwasi achinyamata akuyang'anira achinyamata aja kuti azikhala uzidalira chimodzimodzi azimayi about another 100 million every year kuti azikhala uzidalira tisanene nkhani za maphunziro zimene zikhuza so achinyamata amene akula kuno so chiyembekezo cha anthu akuthonde ndi chachikulu kwambiri komanso ine mudziwa ine ndi campaign director wa Eastern Region ndine naso momwe anthu aku Eastern Region ndi anthu okuti andi chiyembekezo chachikulu kwa Professor Mutharika chifukwa ndi munthu onena kuti tikudziwa kale ntchito zake akukhulupirirani kwambiri anthu akuzomba thondwe kukusankhani kuti mukayimirire ku parliament MP anzanu ambiri amatakasankhidwa amapanga abandon anthu amene akhulupirira kwa pasaudindo ndo umene uchawo tiyembekezere kuti adumisanire ndani sathawira kulilongwe kukakhala ngati mene ena ake mbuyo makhala kwanga munthu ndimakhulupirira kuti amasankha utsogoleri ndi mulungu kudzera mwa anthu aja ndi pamene wasankhidwa utsogoleri uliwonse makamaka ukusankhidwa ndi anthu MP umene ukuyimirira anthu kuziyotsa pampando umaziyotsaso wekha chifukwa ukamakumbukira kuti ine ndili pano chifukwa cha anthu amenewa umayesetsa kumanyengera kuti anthu asandiyotse chifukwa tizizindikira kuti ife simabwana anthu anje amabwana athu ndi anthu amene ifeyo ndi anyamata wati tumoti zagwirira ntchito azituma tifuna mabridge apa azitituma ife tifuna kasukulu apa azitituma ife tifuna kachipatala ngati zoterozo ndi ukangoyamba kuwataya anthu aja uziwe kuti ukuzipha wekha pandale ndi ineyo ndi chithandizo cha mulungu sindikayikira kuti ndipanga zoyenera kuti anthu ndaonanso zitsanzo zina mbuyo mukuti anthu anali bwinobwino koma kusintha pang'ono kumayiwala anthu amene ayika pampando anthu amene alemba ntchito ine ndiye kuti mulungu atithandiza kuti tisayiwale anthu aja komanso tibweretse chitukuko chokwanira kuzomba thonde monga mene ndanenanso kuti sikuti ndikuyang'ana kuzomba thonde yokha ndinenso campaign director kumene kuisa ndiponse so tindikho kuti as Eastern Region ndipitaso ntchito limodzi pomazindikira kunena kuti anthu atisankhawa sikuti ndiopusa iyayi ayi ndi chiyembekezo mwa ife ntchito yathu ndiyoteteza lina kuti asakhumudwe pamene ndimene ndiwemene mwatenga utsogoleri kuzomba thondwe komanso ngati chipani dziko lonse lino la Malawi lidaonongeka kwambiri pansi pa utsogoleri umene wapita uja amalawi mwina mwalimbikisa motani pamene profesa wabweranso ndi mphamvu zina kuti akufuna ndithu aphule atose mavuto amene wawa amalawi abwererenso pa mtendere ngati mene sinalili mbuyo mu 2020 kubwerera mbuyo choyambira ntonena kuti tonse tivomereze kaye kuti dziko lino laonongeka kwambiri Malawi aliyense paikha avomereze limenechi chifukwa munthu wapanga chinthu chilichonse kumwenewa uyang'ana kumene kuchokera ndikuona kuti ndili pati usanayambe kuona kuti ndikupita kuti upange plani yabwino yakumene kupitako ndi choyambira ntonena kuti anthu tiyapase kampata Profesa Peter Mutharika chifukwa dziko lino laonongeka kwambiri pamene laonongeka tipange Profesa ndidanekani kuti ndi proven leadership munthu ule andi luntha lodabwisa komanso maphunziro odabwisa oti izizi ndi zazing'ono kwa iyeyo koma ngakhale ndi chikhulupiriro mwa iyeyo timpatse kampata apange pachizungu amati analyze aone kuti chuma chaonongeka bwanji koma tindikhulupirira kuti kubwera kwa Profesa Mutharika choyambirira nchonena kuti ngakhale pachizungu amati the donor community anzathu akunja amene amatithandiza akhaso chikhulupiriro chabwera kune kuti kwabwera munthu amene tikampatsa chuma saononga maishu za corruption aja atha chifukwa chimene chitimiza kuti muyembekezere kuti anthu amatithandiza aja ayambaso kutithandiza kutanda zoti ndalama zakunja ziyambaso kupezekaso komanso ngakhale zinthu zina zimene timaonongera ndalama zathu zakunja zichepa mwachisanzo ngati mankhwala tipeza kuti kuyamba kuthandizidwaso ndimezo ndalama zimene timaonongera kugula mankhwala zikhala kuti zikuchepa zinthu ngati fetereza zinthu zimene zimachepetsa kuti ndalama imene mwinayo yakunja muzipangira zinthu zina zofunikira osati chilichonse muzingopisa ndalama chifukwa mulibe abale amene amakuthandizani ndithu komanso pali zinthu zina ngati misewu tikakonza misewu yathu kukhala bwino mbali zonse za dziko lino zimathandizanso kuti magalimoto maspares tikuononganso ndalama yakunja ija kumagula maspares kunja kuja ndi mwachisanzo ngati zimene timatha kumagula kunja tikakhala konza zinthu zathu bwino zikutanda zoti tikusevanso ndalama yakunja ija ndi ukadaulo ukakhala ngati Profesa Peter Mutharika tonse tiyembekezere kuti zonse ziyenda bwino tikuzowa kale nane kuti kusoko yake naona kale koma nkhani ndiona kuti timpatse mpata kadanga pang'ono atiunikire bwinobwino ifenso ngati anyamata ake tikhali kuthandiza pasipa kuti nkhani za corruption zichepe nkhani za ukhapana chikwanji ngakhale maviolence amuchitika aja achepe kuba ndi umbana ndi zina zoterozo zichepe kuti pamene akuyendetsa azayendetsa mamyala pamene tikumaliza kucheza kwathu olemekezeka tupasene a minute musapite ndi mawu zomwe kwambiri choyambirira ndi apange appeal kwa amalawi wonse makamaka anzathu amene akuchoka mboma Malawi Congress Party azindikire kuti tonse ndi Amalawi ngakhale timasiyana zipani koma tonse ndi Amalawi tipemphe kuti asapange sabotage government imene ili yoti inayesedwapo kale proven leadership imene kubwera ndi Profesa because alipo ena amaganiza kuti tiona kuti atani asakayike Profesa obwera kuzathesa mavuto amene tapanga kutoka zaka 5 minutes izi ndi sinizina Amalawi kunena kuti Profesa
athesa ndipo asayikayikire. Pempho langa pasakhale sabotage kuchokera kwa azibale athu amenewo. Dr. Chakwera anena kuti avomereza kuluza kwawo ndipo asapota Profesa Mutharika nawonso amene ali kumbuyo kwawo kuchipani cha Malawi Congress Party apemphe atenge mmene wanenera atsogoleri wawo. Ifenso ngati kuno kuti PP tupozeni kutosinda Malawi tichikankha chimenechi tiyathandize Profesa Mutharika kuyendetsa dziko lino. Ndiye ndipemphe Amalawi kuti tikhale odekha ndi chikhulupiriro chifukwa proven leader wabwera tsopano Profesa Arthur Peter Mutharika. Ndikuthokozani kwambiri olemekezeka ndimene tachezera ndi olemekezeka Dumisani Lindani kuchokera ku Zomba Thondwe afotokozera ndithu zinthu ziwiri zingapo afotokozanso kuti Amalawi mtima pansi Profesa wabwera ndipo wabwera kuzakonza dziko lino mavuto amene abwera mdziko muno kamba ka utsogoleri umene wangochoka posakhalisawo wa Malawi Congress Party ndipo asindikanso kuti Amalawi musadere nkhawa mwafikano m'manja motetezeka pamene Profesa wabwera pamenepo mwasankha kuti atumikire dziko lino kuyambira pano pamene munasankha pa 16 September kupita mpaka na 2030. So inu musadere nkhawa chilichonse chili mchimake. So lero chimene chikuchitika kuno President Profesa Arthur Peter Mutharika akufuna ayankhule ku mtundu wa Malawi mwina potengeranso kuti asankhidwa kutenga office ya president kuyambira pa 16 paja kupita chitsogolo. Timva kuti ndi uthenga wanji umene His Excellency Profesa Arthur Peter Mutharika akubweretserani alibweresera tonse Amalawi kuti Amalawi mwina uthenga wachilimbikitso kuti tsopano nthawi ya nyamuka mapita kukenani mucha ikhaleno imene chifukwa ena acha anakamba akuti tikupita kukenani komano malo mwake tamvapo ngakhalenso azibusa machalichi akukamba kuti unali ulendo wa Bagamoyo ndipo Amalawi akuti anakatengedwa kasiyidwa ku Bagamoyo ndi ulamuliro umene ucha wa Malawi Congress Party. So pano akuti nthawi yakwana sopano kuti Amalawi veno kukoma kamba ka democracy ufulu umene dziko lino tinapanga attend nthawi imeneja kuzafika tsiku la lero mapita mpaka na chitsogolo. Ine tu kuno muli ndine Robert Mukholi amene ndikucheza ndi adindo osiyanasiyana kuno kuti timve kuti mwina Amalawi kunjako akuyembekezera zotani maka pamene tikudikiriranso kuti His Excellency Profesa Arthur Peter Mutharika President wa dziko lino akhale akuti yankhula posakhalisa pano tikhala tikupita kuti President atiyankhule tiyimire pamene pa nthawi tikhala tibweranso makoma nonse.